Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame nüüd lähemalt, kuidas enda infrastruktuuri projekti visualiseerida ja seda siis 3ds Max tarkvaras. Eelnevas videos me vaatasime, kuidas maapinda, koridormudelid ning ka vastavad telgioon välja saata VSP 3D formaadis ja me tegime seda sellepärast, et nüüd 3ds Max tarkvarasse me võtame just nimelt sellest failist selle info sisse ja kasutame selleks Civil View pluginat, mille ma leian tarkvara põhimõttes. Menüüst, klikkides Civil View peal, ma valin Geometry Import ja Civil 3D VSP 3D file. Ja avanevas dialoogis klikin seejärel Open ning navigeerin asukohta, kuhu olen eelnevalt salvestanud VSP 3D faili ja klikin Open. Nüüd ma näen selle faili sisu ja valin siit nimekirjast välja siis hetkel mulle olulised komponendid, milleks enamjalt on pinnaobjektid ja koridormudelite baasjooned. Ja tähistan vastavad read linnukesega Corridor Baseline, kerin seejärel veidi alla poole, kuniks näen Baldwin Street, Corridor Baseline või Shiftiga valida, siin mingi grupi ridasid, mida kõiki tahan valida ja panen seal linnukese ette, liigun allapoole, näen, et veel üks Corridor Baseline linnukene ette, seejärel regiooni nimetusega objektid, mis siis on pinnaobjektid, Corridor Surface, valin kõik ja linnukene ette, jälle Corridor Baseline linnukene ette, igaks juhuks üle käia, et kõik vajalik on valitud, seejärel võin klikkida juba OK. Nüüd kuvatakse mulle väike dialoog, mida on oluline tähele panna, nimelt 3ds Max tüüpiliselt töötab kõige paremini siis, kui meie mudeli info on koordinaat telgede nullpunkti läheduses ja seega püütakse alati reaalsetes ühikutes olevaid mudelinfo tuua sellele nullpunktile lähemale. Kui seda tehakse, siis kuvatakse ka dialoog, et kui palju see nihe on. See XY-väärtus on hetkel oluline seetõttu, et tõesti 3ds Maxis on nii mugavam töötada, aga hiljem, kui me soovime nüüd siin tehtud visualiseeringut üle kanda näiteks ka InfoWorks 360, siis seal on meil vaja taas seda XY-it, ehk siis saaksime 3ds Max tarkvaras tehtud mudeli uuesti paika nihutada. Seega kasutades näiteks Notepadi, kirjuta need XY endale üles või tee lihtsalt ekraanipilt, et see oleks hiljem loetav ja saaksid vajadusel enda mudeli koordinaadid uuesti paika. Nii et ma vastan siin yes, järgnevas dialoogis ka yes ja nüüd juba hakatakse seda sisu importima minu 3ds Max mudeli tseeni. See kabe maleruudustik tähistab meil hetkel spinnaobjekti ja kui ma suurendan mudelis sõidutee koridor mudelile lähemale, siis näen, et sõidutee koridor mudeli materjalid on üle tulnud, nii et ta hetkel näeb seetõttu ka realistikum välja. Lisaks üldine navigeerimine võin kasutada hiire rulli selleks, et suurendada vähendada või siis hoian keskmist nuppu hall ja nihutan seeni. Mõnel juhul võib juhtuda, et kui ma liiga hooksal suurendan vähendan, siis pilt kaob just kui ära, et siis võin kasutada ka siin all olevaid navigeerimise töövahendeid, näiteks zoom plus miinus, et väiksemate sammudega siis seda suurendust vähendust teha. Ja on leitav siin ka pen. Järgmise sammuna me lisame sellele maapinna objektile aerofoto. Selle sama aerofoto, mille me lõikasime täpselt mõõtu AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Selleks ma lähen uuesti Civil View menüüsse, võtan nüüd Civil View ja Civil View Explorer. Kuvatakse Civil and View palett ja siit huvitab mind hetkel siis pinnaobjektide alam grupp surfaces ja omakorda siit nüüd komposiit pinnaobjekt, ehk siis kus on pinnaobjektid omavahel kokku liidetud, seda me tegime jällegi AutoCAD Civil 3D tarkvaras. Kerides paletil veidi alla poole, ma näen siin paani Draping ja saan valida Choose Bitmap. Klik sellel võimaldub mul valida eelnevalt salvestatud pildi fail site image.jpg. Klikin Open. Dialoogis vastan yes, et soovin jah seda pilti näha ka enda vaateaknas. Ja nüüd juba kuvatakse aerofoto sellel pinnaobjektil, nii nagu ta olema ka peab. Järgmise sammuna me lisame päikese valguse objekti, mis siis edastab meie tseeni loomuliku valgust, päikese valgust ja teen seda ülevalt sektsioonist Environment and Light ja siin on alam grupp Daylight. Teen siin parema klõpsu ja valin Create Daylight System. Dialoogis vastan jaatavalt yes ning paigutan sõidutee lähedusse selle esimese punkti. See ei ole niivõrd oluline, kus täpselt teen vasaku kliki ja seejärel tõmban selle niinimetatud päikesobjekti just kui sõiduteest mõnevõrra eemale teen teise vasaku kliki. Järgmise sammuna me vahetame ära tausta, ehk siis hetkel on meil lihtsalt hall toonis taust, aga võin siis liikuda vaateakna vasakusse ülanurka, kõigepealt teha parem klõps shaded peal ja valida realistic ja nüüd uuesti parem klõps valida viewport background ja environment background. Mõne hetke pärast peaksin nägema nüüd sinist taevast. Nüüd võime lisada seeni ka kaamera, mis
esitab sõidukist väljavaate, kui siis sellel sõiduteel liikuda. Kaamera lisamiseks ma valin kõigepealt baasjoone, mis kulgeb minu koridormudeli algusest lõppu välja. See on just see sama joon, mille me ka Civil 3D-s tegime. Kui see joon on valitud, võtan uuesti Civil View menü ja nüüd Civil View ja Object Placement Style Editor. Ehk siis sisuliselt läbi selle keskkonna ma hakkan integreerima enda baasjoonega erinevaid objekte. Selläbi ma ei pea ka seda kaamera kulgemise joon siin 3D Maxis enam eraldi välja tooma, vaid see joon on mul juba olemas Civil 3D-st tooduna. Ja kaamera lisamiseks ma kõigepealt klikin Add New Element nupul. Mulle lisatakse vaikimisi objekt seotuna selle telgioonega, aga ma näen, et ma saan seda kõike muuta siin all olevate paanide kaudu. Ja üheks paaniks on ka Cameras. Liigun sellele paanile Cameras ning valin siit näiteks 35mm objektiiviga kaamera. Seejärel seadistan kaamera kõrguse, horizontal offset, panen kui 3.6 meetrit, vertical offset 1.8 meetrit, crossfall ja 0.5, see arvestab siis ka sõidude kaldega, ning Animation Options kasutan siin soovitud kiiruse väärtust näiteks 50 km tunnis. Nüüd võin klikkida Apply nupul, mulle võidakse kuvada, et lähtuvalt siis animatsiooni hetke pikkusest ja valitud telgioone pikkusest ja kiirusest, et mulle ei ole need omavahel kooskõlas, ehk siis ma näen, et minu animatsiooni hetke pikkus siit alt loetun on 1000 kaadrit, aga mul on vaja kokku 3414 kaadrit. Samas on mul lihtne viis, et saan klikkida Yes nupul, et Civil View automaatselt pikendab ka minu animatsiooni kogupikkust. Nii et Yes. Nüüd on näha, et animatsiooni kogupikkus ka siin all teljel on 3414. Ning nüüd klikin lihtsalt OK peal. Soovi korral võin selle definitsiooniga salvestada, klikides Yes nupul, näiteks kui kamera 50 km tunnis save. Ja seejärel suletakse ka dialoog. Kui ma nüüd suurendan sõidutee algusesse, siis ma näen, et mul on siin üks kaamera objekt. Ja soovides nüüd läbi kaamera silma seda animatsiooni vaadata, piisab, kui ma muudan ära enda vaate esituse, hetkel on see perspektiiv, aga klikin selle sõnal perspektiiv peal, valin cameras ja leian siit ka siis tseenis olevad kaamerad. Hetkel meil üks on, klikin selle peal ja näen nüüd juba pilti kaamerast vaadatuna. Soovides näha animatsiooni sõidutee liikumise kohta, klikin lihtsalt all paremas nurgas play nupul ja nüüd juba kuvatakse mulle animatsioon mööda disainitavad sõiduteed, nii nagu ma liiguksin autos. Võin siit ka selle kiiremini hetkel läbi tõmmata, ehk siis sõidutee algusest sõidutee lõppu ja seejärel jälle 0 punkti tagasi. Mul on võimalik hüpata erinevate vaatenurkade juurde ka kasutades lihtsalt klahvikombinatsioone, näiteks perspektiivvaade on lihtsalt põh ja see võimaldab mul kaamerat paigast nihutamata taas tseenis vabalt ringi zoomida ja kui ma tahan tagasi uuesti kaamera vaatel, siis alternatiivina, et ma klikin siin perspektiiv nime peal, ma võin vajutada ka lihtsalt C-klahvi, nii et C ja põh. Järgnevates videotes me vaatame juba, kuidas lisada siia tseeni erinevaid teisi objekte, näiteks valgustid, autod, haljastus.